Зачем лишнее движение? Поправь! Ты должен посмотреть, и пятеро вышло на поле, ты бросил. Андрей, иди сюда! Андрей! Шире смотри, бля! Потом!